Fahsya'i wal munkar. Baso awak, eh, sesungguhnyo sumbayang atau solat bisa manjago manusia, mamaliharo diri daripado nan jahek dan yang mungkar. Fahisyah dan mungkar. Tapi kenyataan, mereka lai sumbayang ko pi baa kok jahek juo we ko. Nyo lai sumbayang tang ko pi baa kok bagunjiang juo we. Nyo lai sumbayang ko pi baa kok bazina juo we. Nyo lai sumbayang ko pi baa kok ndak muah juo mambayia utang we. Nyo lai sumbayang tang ko pi baa kok ndak bakasapoan juo we ko. Padahal nyo lai sumbayang. Tando a tu nilis, tando sumbayang ndak bermanfaat. Nyo sumbayang tu kan bakaji rukun syara'e ne, baru tajago awak dek Allah. Sagalo karajo awak dalam sumbayang, jo di lua sumbayang, diliek oleh Allah. Lai picayo awak ko? Nan kaduo rukun zikiri, didanga oleh Allah. Zikiri tu nan babaco. Di sagalo nan awak baco, baiak dalam sumbayang ataupun di lua sumbayang, didanga oleh. Nan katigo rukun kalbi, lo. Kalau rukun kalbi, diketahui dek Allah, alimu ta'alluq kapado ilmu Allah. Barati tahu Allah sagalo niaik awak ko, iyo. Ado urang sumbayang dek tuo, baa kok sumbayang nan ndeh-ndeh, awak lah tuo, ndak sumbayang awak, ah, kecek urang beko, tahu Allah tu. Awak dek lah pulang umrah di Makkah, Tek Masna. Baa kok sumbayang nan Uni Masna kini, awak kan lah baumrah bagai, awak lah haji bagai, ndak sumbayang awak, baa lo kecek urang kaliliang beko, tahu Allah tu. Tu nan rukun kalbi namonyo. Banyak urang sumbayang, nan indak tantu nyo rukun fi'ili, indak tantu rukun zikiri, indak tantu rukun kalbi, kama pulange, kama ta'alluke, indak tantu. Dek indak tantu tu mako lepas, mako mubazir. Mabazir je paja tu tunggik sumbayang siang malam je. Tu mah bantuak e bagunjiang je, cek urang. Mabazir je sumbayang paja tu mah ndak bakasapoan badunsanak, cek urang. Mabazir je sumbayang lah haji tu mah ndak muah mambayia utang. Ah, tu akibaik itu ni Mas Nida. Nida. Yo Nida namo ni lah. Kana-kana namo awak tu beko ditanyo urang mati. Sia namo? Ndak takana namo dek lai. Namo ayah lai takana. Ah, sabuik lo namo ayah awak. Namo ayah awak si Poloi. Nah, si Polan. Ah, tu ni tinian. Dikarano ndak mangaji tu, mako ndak tantu fi'ili, zikiri, kalbi. Kama pulang e rukun fi'ili, zikiri, kalbi tu ko? Pulang e kapado takbir urang lapan. Allahu, dalam e doh kasek, ta'ara, ta'ain. Manyangajo, manyatokan, dan maadokan. Nan dengan kasek, ta'ara, ta'ain, ka nyatolah liso, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Nah, tu beda e urang nan lai baraja. Tu pakaro rukun 13 kaji baru tu. Alun pakaro sambah manyambah beko lai. Sabalun awak mangaji, sabalun awak baguru, kecek awak, awak manyambah Allah. Allah nan disambah, awak nan manyambah, kecek awak. Dipareso nan elok tu lai talok dek awak tagak, kalau ndak diagiah dek kudaraik Allah. Ah, lai bisa mandanga kalau ndak dek sami Allah? Lai bisa maliek kalau ndak dek basir Allah? Barati kok bagarak, barukuak, basujuik, sia punyo karajo tu? Awak mangarajo untuak karajo Allah. Ah, barati nan manyambah tu sipaik namo itu. Awak tagak jo sipaik Allah, awak duduak dek sipaik Allah, awak mandanga dek sipaik Allah, awak maliek dek sipaik Allah, awak bakato dek sipaik Allah. Sado nan awak buek dalam sumbayang tu, semuanya dengan kodrat dan iradat la ilaha illallah. Tu caro kaji tu. Berarti nan manyambah apo? Sipaik Allah. Sabalun awak mangaji ko, awak bana nan manyambah, saudara. Awak bana nan sumbayang, awak bana nan puaso, awak bana nan bazakaik, awak bana nan naiak haji, awak je sadolah. Alah mangaji awak baru ndak ado awak lai tu. Caro maindakan awak tu lah kaji paham nan disampaikan dek guru awak. Sudah tu, Nan disambah tu Allah, betul tu, Ngku? Iya. Itu nama Tuhan Allah itu. Sebenarnya disambah tu bukan namanya, nan disambah tu zat. Wujuik muhad. Nan manyambah sifat, wujuik am. Nan disambah zat, wujud muhad. Nan dipasambahan a'yan karajiah, tubuah nan kasa. Tu mangko bauduak dulu, Cin. Basuci. Ko jago lalok langsuang basuah cotok sumbayang. Ko pelepasan lah samalam ko. Ado urang tu di uni nan indak ado pandai basuci tu, pamalai bana. Ha, lah bakapiek je di bawah tu lah 4 ari ndak bacebok-cebok. Tabaun encim, ye? Ha, iyolah. Hati-hati tu. Ha, ndak suci, ndak sah sumbayang. Awak lah payah. Ndak suci, ndak barasiah. Ha, tu najis. Hadas lai. Hadas kecil dan hadas besar. Kalau hadas besar lah baumua awak, ndak baranal, ndak doh ka haid ndak lai doh. Kok basuami istri awak laki ge lah maningga. Ha, nan matah-matah tu ko. Hadas besar mandi, hadas kecil bauduak, barasiah tu ko. Baa kok babarasiah nan najis, babarasiah nan hadas besar, karano ka dipersembahkan. Dipersembahkan iko ka Allah Ta'ala limo kali sahari samalam. Isi sambah baru iman, Islam, tauhid, ma'rifatullah. Tu barulah bai mulai awak mangaji senek. Kok ndak, dipanggaan aje nyo lah, ado lah sumbayang den bara pulo. Mangaji-ngaji alai. Mangaji tu ka itu je ungku eh. Yo tuka nah. Tuka sakali saminggu, ungku ndak babaa doh, buliah je. Cubolah kok ndak pandiang beko. Ha. Ngaji nah den, lah sumbayang je, den lah puaso je, den lah bazakat je, bahkan den lah umrah gai, den lah naiak haji gai, kecek eh. Agak tu dalam ati eh. Manga den mangaji lai? Tu nan mangaji jo ungku tu nan andi-andi tu je tu. Namuah jadi ota tu angku. Tu dibuek dek ungku raun ziarah. Bi pitih, bauntuang ungku tu je. Awak dek si longoh, lah iyo lo dek awak. Lah banti lo mangaji. Ado urang nan si longoh tu. Si longoh ko lah tu dek teh. Ah, bodak lo tu dek bodak. Ah. Iyo lah, lah, lah. Amuah dio tahu urang tu nyo tu. Ah, di bagian dari sanak yang berhormati, jangan sudah kicau lah ngaji, Pak. Sadakali itu ka itu, jadi bacungku tiok minggu ndak tantu doh ado. Isie mangaji bana ko angko. Isie itu nyo maingek-ingek, ingekan lis. Ngaji ndak lo dipaso doh. Tu bagalek awak tempo, ndak lo ditanyo nan ungku doh, kama si jo bagalek, laniang aja tu. Nyi nan daro awak buliah lo tempo nyo ni tadi, tadi daro tempo eh. Indak lo cek pulo. Ah, ndak aja deh mambo, tapi hebat juo di tini ko mah. Sabagian jamaah ambo kalau nyo jadi ndak daro tu ndak bagaji je sudah tu dah. Nyo lah ampun itu jadi kajo den siang malam je lah. Kalau di tini alhamdulillah, walaupun bajo baru nah itu nilis je lo. Nilis kalau dalam mangaji jo bajo baru eh. Iyolah mangaji jo kan. Ah, lain ndak ado banti dah. Banyak urang bagian ndak sampai kampuang dah. Sajak we manjadi anak daro, sajak we jadi balaki, ndak amuah je mangaji ni dah. Antah jo laki tu mangaji ndak tahu awak. Ado jamaah ambo mode tu. Siko alhamdulillah ko nilis ko. Nilis dulu bajadi anak daro. Bajadi daro nan kaduo, atau nan katigo ndak tahu den. Ka bara tu nilis? Katigo. Duo. Lah duo. Ni tini ka bara ko kalimo? Kaduo lo. Lah duo-duo je urang sadok ni, Yor. Baca dah tu ni, Yor. Awak je nan ciek bagunyo. Awak ciek ka ciek je bagunyo. Ah, ledih tu nak bara banyak dah, dah. Ah, iyo, nak lah banyak. Ah, tu. Alhamdulillah. Adi, itu sumbayang tu bantuak itu nida. Itu nan mancegah nan jahek tu. Nan lai tahu rukun fi'ili. Ta'alluq e kapado basir Allah. Di aponyo nan dibuek dalam sumbayang, diliek oleh Allah. Lah tu kaji e. Kalau sumbayang kuak tagak sampai ijau kaniang tu, sarolah e pandai mah. Sampai itam kaniang, abih talakuang e sampai sujuik. Lakuang batu sampai sujuik, cek urang. Tapi nan inyo takatu je. Sabab itu niur, karano kaji itu, karano sumbayang itu, sumbayang urang, sumbayang lo awak. Kaji ndak ado, hanyo bakaji sumbayang. Kalau awak nan lah bakaji, kalau bisa dikurah diri ka sumbayang. Ndak lalai, eh. Manewai pangana tu deh. Kin komai pangana deh. Ya. Di bagi kito, nan lah mangaji, usahoan. Ulang kaji supayo nak dapek barakaik guru, syafaat Nabi, rahmat Allah. Mah sakali saminggu nyo mah. Kami di pesantren siang malam mangaji, pagi mangaji, sore mangaji, malam mangaji, subuah mangaji. Ka awak sakali saminggu nyo sajam lah tu nyo. Jam 2 sampai jam 3. Kadang 2.30 lah sudah kadang. Dan awak lah lalok gai sadang mangaji, nah, bisa lalok gai mangaji model nida tu nah. Rancak lo bisa lalok gai, bara sanang mangaji tu samo di ateh pesawat. Bisa lalok gai sadang mangaji, lo. Lo. Aso balagu ungku tu tadanga dek ungku nyo. Tababaa lo mato ko ungku. Asa lah mulai ungku mangaji. Mato takalok. Apolagi ungku mangaji serius tu. Kalau lai bagagalak je ungku tu, bagagarah, ai, nan indak-indak disabuik ungku tu nye. Lai amuah mato jago. Tapi kalau lah serius model tadi tu ungku, barek so dipik jo batu, so ungku. Labiah lo aia tigo kuah deh. Tu caro itu Tek Masna. Masna. Bisuak. Tu liak. Tu lah dibawa bisuak tu. Bawa paham tu bisuak. Partamo wak ka Lubuak Ipuah. Makam Syekh Lubuak Ipuah. Ungku Syekh Jangguik Itam Lubuak Ipuah. Sudah tu kito ka pondok pesantren awak di Pasaman. Sudah tu awak ka Sasak Kapa. Sudah tu awak ka Koto Tuo, pia Maninjau bisuak, Maninjau awak lalu. Sudah tu awak lansuang ka Koto Tuo, ya, dari Koto Tuo kito lansuang ka Inyiak Ungku Saliah Kiramaik. Eh? Iyo, ka Puleng. Tu kaji awak. Jadi untuak itu, aneh dunsanak yang berhormati, bisuak bagi kawan-kawan awak siko minimal patang lah masuak buku ado 18 urang. Kini tingga 10 wiridnyo lai. Bujua Tek Masna lai pulang ko, ka lai batambah jo jamaah sorang. Kalau ndak pulang Tek Masna ko, nah, tu lah tambah jo kurang awak. Tu kaji dulu. Di dunsanak, di mana saja Anda berada, iko jamaah ko manonton, Ali Sarjono. Nah, ulang baliak, indak dunsanak. Di apobilo kito lai pandai manduduakan pakaro sumbayang, sia nan disambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, dan jaleh lo dek awak rukun 13 tadi, baru sumbayang tadi mancegah nan jahek dan yang mungkar. Tapi kalau ndak ado doh, tantu dek awak. Rukun fi'ili ndak jaleh. Ma rukun fi'ili tu ma tagak, rukuk, i'tidal, sujud, rukun sujud, tahiyat akhir, anam tu lah. Ma rukun zikiri, limo, takabia, Fatihah, tahiyat, salawat, salam nan partamo. Limo tambah anam bara? 11, tambah duo rukun kalbi, taratik dan apo? Dan niat. Tu rukun hati. 13 sudah, didanga dek Allah Taala tu. Kalau hati diketahui oleh Allah Taala, kalau perbuatan dilihat oleh Allah Taala, kalau perkataan didengar oleh la ilaha. Jadi sagalo jamaah, sagalo dunsanak, bisuak mulai awak malangkahkan kaki, bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mulai malangkah itu nilainyo ibadah sampai malam pulang baliak. Bara bi pitih awak, balanjo awak, sadakah awak, makan semuanya nilai ibadah. Samo jo awak di haji, jo umroh. Bara bi pitih awak salamo di Makkah tu jo ongkoh-ongkoh awak, nilainyo dibaleh sebagai ibadah di sisi Allah Subhanahu. Takatulun berziarah ka makam ulama. "Man zaral ulama faqad zarani" mah. Barang siapa yang menziarahi ulamanya, barang siapa yang mengunjungi gurunya, sebenarnya sama dengan mengunjungi aku, kata Rasulullah. "Man zarani faqad zarallah." Sia nan mengunjungi aku, sia nan ka Makkah jo Madinah, samo jo mengunjungi la ilaha. Awak jo kadang baetong jo. Ladang sawit 400 juta tabali deh. Oto Pajero 800 juta tabali deh. Oto Avanza 150 juta tabali deh. Tapi toh kenapa ke Tanah Suci galang koroncong? Ini anjiang gai tabali deh. Anjiang 10 juta tabali deh. Tok baburu. Ah, baa kasudahannyo tu, Ngku? Artinya manusia ini mengejar dunia dan meninggalkan akhirat. Jadi ambo himbau induak dunsanak di mana saja berada, kini kana-kana lah lai, bahwa dunia ko kecek guru kito, kecek Allah Ta'ala, fatamorgana. Dunia ni rupanya saja. Ah, kana lah tu. Jan sampai dek rupo ado ko awak salah. Dek nan indak yo bana ko ilang nan yo bana. Dunia ndak yo bana, kalau akhirat, kalau dunia ndak yo bana doh, kalau akhirat yo bana. Ah, jan sampai ilang nan yo bana dek nan indak yo bana. Dan ilang lo ameh dek basi. Basi ndak ameh tu dah. Dek mauruih basi ilang ameh. Jan ilang lo ladiang dek si pinjaik. Dapek pinjaik ilang ladiang. Mano gadang ladiang pado pinjaik tu, Cim? Gadang pinjaik tu. Ladiang gadang kan? Ah, ilang ladiang dek pinjaik. Dapek pinjaik, alah, takana ladiang lai. Dapek dunia sangenek deh. Dikayonyo dek Allah di dunia ko sangenek. Wah, lah lupo ka sumbayang. Iyo, lai gancak dek Tuhan parah sangenek, dicantikan sangenek, dibibian uleh uncuang muncuang itu. Ah, namo itu ya? Bibia sauleh, ah, namo muncuang tu. Eh? Ah, bibia sauleh tu. Ah, sahinggo ndak takana dek eleh doh. Iduik ka batuka dengan dunia akhirat, akhirat ka batuka jo dunia tuka jo akhirat, iduik ka batuka jo. Lah, untuk itu, karano kito ka bali lauak, balilah lauak tu dulu, tok pakan nasi bisuak. Lah bisuak agak pagi awak, ibu-ibu.